Ok, awe nos a tene un charla, nos por yam'é un workshop. Esaki ta basá dor di un eksperensia ku nos mes a bai eksperensiá na Sint Maarten. Nos a bai vanuit Sede Aruba. E ta un proyekto di Erasmus Plus unda ku nos a siña asina hopi. Anto awe ta un dia ku nos a shere ku algun hende den vèlt, pero algun hende tambe ku tabata interesá den e tópiko. Ami mes ta vanuit tienda di edukashon, nos tin KPA Aruba, Polis di Bario, nos tin Etselin ku ta representá UNESCO, Erasmus Plus, anto nos a krea e workshop aki huntu. E meta di e workshop ta ta siña na diferente manera, siña dor di wak kosnan visual, siña dor di interact, siña dor di eksperiencianan ku a pasa den. Anto asina na un manera interaktivo nos por a toka diferente tema, por ehèmpel kon pa komuniká na un manera positivo, kon pa traha den team, etcetera. Nos kier a gradisí tur hende ku a bin awe na e workshop i nos kier a bisa tambe ku nos lo bai krea mas workshop pa asina nos por share e eksperiencia aki ku anos mes a eksperensiá na Sint Maarten bou di e proyekto di GROW, ku ta manera mi a splika kaba un proyekto di Erasmus Plus ku Sede Aruba a yuda nos kuné i nos ta look forward pa plania mas workshop pa asina share e kontenido aki ku mas hende ku ta interesá den esakinan. Awe nochi Alfabetarios ta tin un charla entre 5 or pa 7 or. El a wordo organisa pa Sede Aruba hunto cu Educamping y tambe UNESCO y naturalmente Tienda di Educacion cual ta host e lugar cu ta awe tardi. E topico tabata Non-Violent Communication y tambe Ways of Learning, cuanto manera bo sa con pa siña y tambe Non-Violent Communication. E meta di e charla aki ta pa duna educa tur e personanan cu ta den educacion y tambe hende cu ta for school y tambe otro partnersnan tambe cu tin y tambe coleganan tambe of coleganan di polis tambe cu a worde invita pa asina sa kico ta e parti cu nos kier entrega e mensahe na persona y tambe duna tambe e charla pa asina educa y tambe duna un tiki parti cu polis tambe ta duna. Mi ta agradeci bosnan pa bini. Nos ta invita e pueblo kalke kos pa next time nos tin un next workshop pa asina akudi na esaki. Nos topiko ta non-violent communication y tambe ways of learning. Anto asina ei kisas den futuro tambe si kalke persona ku kier nos duna un charla tokante e topiko aki nos ta willing pa hasi esaki tambe.